2000 шықәса раԥхьа мшаԥымза 20 1121 шықәса рзы иҭыҵит агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» раԥхьаӡатәи аномер. Иара еиқәзыршәаз, аҭыҵрагь зыбзоураз ҩыџьа роуп: аҭакзыԥхықәыз аредактор Самсон Ҷанбеи, аредактор хада ашәҟәыҩҩы Миха Лакрбеи. «Аԥсны Ҟаԥшь» ианылоз Лакрба иҩымҭақәа зегьы инапы рыҵиҩуан, псевдонимс ихы иаирхәоз М. Аиба ҳәа. Агазеҭ ианылон апоезиатә, апрозатә ҩымҭақәа, урҭ рнаҩсгьы атематикатә мҽхакы ҭбаан: акультура, атехнологиақәа, асовнхарақәа рҟынтәи ажәабжьқәа, азауадқәа русура иазкыз анҵамҭақәа, аспорттә жәабжьқәа, иара убасгьы ирзааҭгылон аҳәаанырцәтәи ахҭысқәагьы. Асовет аамҭазы агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аҭыҵра алагеит, ари акырӡа аҵанакуан. Дырмит дуӡӡа иҳәахьан, агазеҭ раԥхьа ианҭыҵ, уажәшьҭагьы ҳамыхьыр ҟалап, анцәа иџьшьаны ҳәа, избанзар, убриаҟара дақәгәыӷуан. Агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшьы» раԥхьатәи редакторс даман аԥсуа шәҟәыҩҩы ду, ҳмилаҭ литература дзырызгаз Миха Лакрба. Уи нахыс нас ирацәаҩны аредакторцәа ыҟан. Агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» асовет аамҭазы аԥсуа жәлар рдоуҳатә культураҿы, иараҿы рынхамҩаҿы, ашьақәгылараҿы, аԥсҭазаара ҿыц рҽақәыршәаны ацараҿы даара, даара акралшеит. Уи анаҩсангьы ҳацәымҩашьа ҳҳәар ҳалшоит, агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» усҟантәи аамҭазы алитературатә газеҭ злаҟамыз, ажурнал злаҟамыз ала, абра ианылон алитературатә ҩымҭақәа, ажәабжьқәа, астатиақәа, ажәа маанақәа, уимоу, адраматә ҩымҭақәагьы. Ашәҟәыҩҩы, апоет Анатоли Лагәлаа «Аԥсны Ҟаԥшь» дахаануп, аамҭак азы уаҟа аусгьы иуан. Иара игәалашәоит шаҟа еигәырӷьоз анапаҵаҩрала ироуаз агазеҭ аԥочта мҩангагауаҩы инырзааигалак. Ҳҭаацәа рышьҭахь еимданы ахәыҷқәа зегь ҳаԥхьон, иҟәыҷыр ҳәа ҳшәаны ҳахӡыӡаауан, иҳәоит иара. Ачаиҿыхра ҳәа ҳаргон Кәачараҟа, ҳара, сашьцәа, саҳәшьцәа зынӡа фҩык ҳаан, ҳазегьы ачаиҿыхра ҳан ҳлыцны ҳцон. Убра ҩымз рахь знык агазеҭ алҩаара азыҳәа есымша абригадирцәа неиуан, илырҩаауан, ҳара зегьы ахәыҷқәа агазеҭ ҳаԥхьон азыҳәа, ҳан зегь раԥхьа иргыланы агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» илаҳҩаап, нас «Алашара» алаҳҩаап, шәаала аусурахь лҳәон. Ҳазегьы ҳамтәаӡакәа аусура ҳаҿын, абри агазеҭ ҳауа иҟалоит ҳәа, раԥхьа иргыланы убас ҳхәыцуан. Ашьҭахь сара ашкол санҭаз салагахьан агазеҭ ахь аинформациақәа, ажәеинраалақәа раашьҭра, агазеҭ аҩныҵҟа аус зуаз рҿы саб симаны днеихьан, зегьы сыдирдырхьан, сышхәыҷыз абри агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшьы» агәыблра скит. Раԥхьаӡатәи агазеҭ «Аԥсны» еиқәзыршәаз, иҭзыжьыз, амилаҭ литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа дазҿлымҳан ижәлар алашьцара иҵган аҵаралашара амҩа ранҵара. Абри акәын хықәкысгьы иамаз агазеҭ «Аԥсны» аҭыжьра анеиҿикаауазгьы. Ари ахҭыс ҟалеит 1919 шықәса рзы. Агазеҭ раԥхьатәи аномер аҟны ашәҟәыҩҩы иҩуан: «Аԥсацәа ражәа иалоуп амш ҽаԥарак аҟара иазҳаит ҳәа, убас ҳаргьы ҽаԥарак аҟара ҳаԥхьаҟа ҳнеихеит ҳәа». Ҳәара аҭахума, аԥсуа милаҭтә культура ашьақәгылараҿы ари ахҭыс даара акыр шаҵанакуаз. Иара аҭоурыхқәа ҳанрыхәаԥшуа, ҳҽангәыҳхалакгьы, иаабо уи ауп, рацәак акәым иара ахырхарҭа ҽакала иамԥсахкәа, иара агазеҭ аԥхьантә ишьҭнахыз ахықәкы нанагӡон, аха изеицәааӡари, иара апартиа, иара асистема, иара атәы аԥҟарақәа убас иҟан, аредакциа, аколлектив иахьҿанаҳәоз рацәан. Избанда уи иара абас иԥҟаны аԥҟарақәак аман, рҭыҵрагьы ауӡомызт, ҳәарада. Аха зегь акоуп, ажурналистҵәҟьа, ажурналист иашаҵәҟьа, уи даҽакала, мааналоума, даҽакалоума, ишҿанаҳәозгьы, даара уи иџьеишьартә, ахаҿра дмырӡӡеит. Ԥсышәала агазеҭ ҭыҵуан, аха ақырҭцәа ираан абри 50-тәи ашықәсқәа ҳанырҭалоз, Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалгоз, зынӡак ирысакьаҳәымҭан игылт, ақырҭуа ажәақәа аларҵо алагеит, иаҳҳәап, сабҷо, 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 ари асовет ауп иаанаго, улица, куча уҳәа, аколхоз, усҟан аколнхара рҳәаӡомызт, аколхоз ҳәа Коль Меурнеиба, абарҭ ажәақәа алагалан, нас Бырӡана ибылоуп априказ, абарҭ ҟаҵаны алагалара хәыҷы-хәыҷы архәынҷра иаҿын абызшәа, уи 53 шықәсанӡа, 5-ҟа-6-ҟа шықәса ус ицеит. Нас Сталин иԥсҭазаара даналҵ, Бериа аԥсышьацәгьа анирҭа, нас аҽеиҭанакит, Ленин политика еилахәара иҟаз, ариашара зегь дмыриашазаргьы акыр идыриашақәаз ауп. Агазеҭ Аԥсны ҭыҵуан ҩышықәса заҵәык, анаҩс иаанкылахеит. Усҟантәи аамҭақәа хынҭаҩынҭаран, асовет мчра ашьақәыргылараз абольшевикцәа аменьшевикцәа ирҿагылан. Зегь реиҳа ажәлар рҿахәы аҳәара анаҭахыз ауп агазеҭ Аԥсны аҭыжьра анааныркылогьы. Акьыԥхь еиҭах ацыркхоит 1921 шықәса рзы асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь. Агазеҭ аҭыҵра еиҭалагоит, аха уажәшьҭа ахьӡ ԥсахын, уаанӡатәи Аԥсны иаддыргылоит иҟазшьарбагоу ажәа «Ҟаԥшь». Иара уаанӡеиԥш уажәгьы ажәлар ирҿахәҳәаган, амала еиҳа апропагандатә хырхарҭа иуеит. Асовет Еидгыла аидеиақәа рыларҵәара хшыҩ зышьҭра шазнауазгьы зегь акоуп, амилаҭтә культура аҿиара аус аҟны ахықәкы шынанагӡац инанагӡон. Ари апапка аҟны еизгоуп агазеҭ Аԥсны Ҟаԥшь 1958 шықәса рзтәи аҭыжьымҭақәа. Ианаауртуа иубоит усҟантәи аамҭа азыҳәан агазеҭ атематика шаҟа иҭбааз. Араҟа иану аматериалқәа реиҳарак зызку асовет аамҭоуп. Абар иаҳҳәап, асовет ҿа рымш иазкыз агәырӷьаратә еизара, уи иацуп иара аиллиустрациа, иара абраҟа иануп авторцәа. Ари апапка аҟны иҟоуп агазеҭ Аԥсны Ҟаԥшь аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәаны иҭыҵуаз аномерқәа зегьы. Ирацәоуп апропагандатә ҟазшьа змоу атемақәа, иара убасгьы усҟантәи аиҳабыра рықәҵарақәа зегьы ԥсышәала иануп. Абар иаҳҳәап, аиҭакра аполитика аԥышәареи аперспективақәеи захьӡу ҩ-бӷьыцк иҟоу. Арҭ абӷьыцқәагь дууп, ижәбоит, аматериал дуӡӡа. 1921 шықәса инаркны, 1990 шықәсанӡа иҭыҵуаз агазеҭ Аԥсны Ҟаԥшь аԥсуа интеллигенциа ирыӡрыжәырҭан иҟалеит. Усҟантәи абиԥарақәа ирыҵаркуа ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа зегь шамахамзар Аԥсны Ҟаԥшь аҟны аусура иахьӡеит. Мчыбжьык ахь хәынтә иҭыҵуаз, зформат дуз агазеҭ иааиԥмырҟьаӡакәа аус адулара цон. Аредакциаҿы аусура еилашуан, аԥсшьаха аӡәгьы имамызт. Избан акәзар, иагьа аамҭа маҷзаргьы, рҽахьырагӡар акәын аиҭагаҩцәа, акьыԥхьыҩцәа, аредакторцәа, аиқәыршәаҩцәа, агазеҭ ззыжьуаз атипографиа аусзуҩцәа, еилшәара рымамкәа, зегьы рҭыԥқәа рҟны иҟазар акәын. Шәҟәыҩҩцәа шамахак убра ус змуз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Уи университет бзиак иаҩызоуп. Избанзар, убра иаӡрыжәыз, убра аус зуз, иарбан кьыԥхьырҭатә орган дахьнеилак зехьынџьара ихәоит. Иахьагьы иҟалап убри акәзаргьы ҳаазго зегьы. Насгьы агазеҭ Аԥсны Ҟаԥшь усҟан атираж даара идуун, аусурагьы ашьыжь асааҭ 9 рзы ҳнеиуан, асааҭ 6 рзы ҳцон, аҷаԥшьаҩ усгьы асааҭ 2-3-нӡа, уаха ҵхыбжьонӡа дыҟазар акәын, дыҟан ахыцқьа, зегьы-зегь ҳашьҭахь даԥхьон ахыцқьа, гхак рбар ириашаны, ашьыжь шаанӡа иҭыҵуан. Насгьы сара есымша гәыблыла исгәалашәоит, агазеҭ анҭыҵлак, Ах газеҭгьы, Аԥсны Ҟаԥшьгьы, Советская Абхазиагьы, ақырҭуа газеҭгьы, ахԥагьы анҭыҵлак, ҵаҟа инаганы икыдырҵон, агазеҭ аредакциа аҵаҟа, абас идуны иҟаҵаны иҟан, инаганы икыдырҵон, ашьыжь шаанӡа зегь неин агазеҭ роуаанӡа, аахәарҭаҟны ироуаанӡа абни игылан иаԥхьон иаха иҭыҵыз агазеҭ иану, ианыз ҳәа. Ашьыжь иҭыҵыз Аԥсны Ҟаԥшь ахәылбыҽханӡа ҳтәыла араионқәеи ақыҭақәеи рахь инеиуан. Аԥошьҭа аус ибзиаӡан иауан. Аԥошьҭа мҩангага агәашә аҟны изыԥшыз анхацәа ишаарыдирклак, аҩныҟа имнеикәа, иара уа аԥхьара иалагон. Аредактор хада иахь аҭыжьра ишазыхиоуз анапаҵаҩразы агазеҭ наргаанӡа хҩык аредакторцәа рнапы иҵаргон. Машәыршәа нбанк иахьаҭыԥым игылар, уи аҭыӡшәа хылҿиаауан. Аредактор хада аиҳабыра иԥхьон, агха шәҭеит ҳәа авба ирҭон. Иара агазеҭ аҩныҵҟагьы ирацәан аҟәшақәа, иахьагьы, аиаша уасҳәоит, урҭ ҳагәыблрақәа зегь раԥхьа игылоу убри дара русушьа, рхы аақәымхӡакәа, ашьыжь инеиуаз апублицистика ҟәша, акультура ҟәша, ақыҭанхамҩа ҟәша, рызегьы рус ҟаҵаны, аредактор иҟынӡа инеиаанӡа, усҟан нас убыс иҟан, аредактор иҟынӡа инеиаанӡа раԥхьа аҟәша аиҳабы инапы ақәиҵон, аҟәша аиҳабы ишьҭахь аредактор хада ихаҭыԥуаа хҩык ыҟан, урҭ аӡәаӡәа рнапы ақәырҵон, нас акәны аредактор иҿы ианнеиуаз. Аредактор иҿы, аредактор Сергеи Михаил-иԥа Кәыҵниа убыс дуаҩ бзиан иара, дуаҩ дуун, аха аредакциа аҩныҵҟа даара дыџьбаран. Цәаҳәак, гхак амазар, уи изҩыз днаганы, аизара ҟаҵаны, абри аҩыза гха ҟауҵеит ҳәа алахь ирҭон. Убри азыҳәа убыс иҟаҵан, бжьҩык-ааҩык рнапы еиҵыҵны акәын аредактор хада иҟынӡа ианнеиуаз. 19 шықәса инеиԥынкылан агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» акультура ҟәшаҟны аус зухьоу аҵарауаҩ Руслан Қапба русура шеиҿкааз атәы далацәажәо иҳәоит аредакциаҿы ажурналистцәа ӷәӷәақәа аус шыруаз. Уи агазеҭ ианыԥшуан, атематика есааира аҽарҭбаауан, есҽны иҭыҵуан, аха аматериал азымхара ыҟаӡамызт, иҳәоит иара. Аҭыжьра уажәгьы ушьҭан иуадаҩуп, агазеҭ атәы аҭыжьра есымша иҭыҵуаз, аус зуаз аџьабаа рыман. Избан акәзар, агазеҭ анорма рханы ишыҟаз тасак аанагон, грузтаг ҳәа изышьҭаз акы аанагон, аинформациақәа, атәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зҳәоз, аиҳаб џьара дцама, даама, аӡәыр дтәама, аартра ҿыц ргылара ҟарҵама, агазеҭ иаразнак аномер рыԥсахуан, аномер ҿыц иқәдыргылон, аматериал ҿыц иааз, убри азыҳәан акыр аҵхқәа рхы ргон, иҷаԥшьон, аџьабаа рбон. Аҟәатәи атипографиатә цех аиҳабы Феруза Қапба 48 шықәса ҵуеит агазеҭ аҭыжьра лнапы алакуижьҭеи. Лара аус адылулахьан «Аԥсны Ҟаԥшьгьы». Усҟан атипографиа даҽа ҭыԥк аҟны иҟан. Иара есҽны иахьҭыҵуаз азы аҵх иааҳамны ахаанӡа ҩ-сменакны аус ҳуан, лҳәоит Феруза. Усҟан ас еиԥш иҟаз атехника ҳамаӡамызт, рызегьы напыла акәын ишахәшәуаз, алинотипқәа гылан, анабор ҟаҳҵон, уахи-ҽни ҳаҿын, асъездқәа аныҟалоз Москвантәи, убырҭ зегьы атипографиа ҳааҭымҵӡакәан аус аауан еснагь. Иҟан убыс еиԥш аамҭақәа, насгьы иара аформат ари иҟаӡамызт, аформат иаҳагьы еиҳан. Убри азыҳәан, нас, асъездқәа аныҟаз 8 даҟьан дҳажьуаз ыҟан, 12 даҟьан дҳажьуаз ыҟан, аха иахьцалак ҳҽыԥсахны, фҩык линотипистцәа ҳаҟан, ҳафҩык ҳҽеимданы аус аауан. Асмена анҵәалак, егьырҭ асменаҿы егьырҭ ҭыҵны, уахгьы-ҽынгьы аус аауан, уахынла акәын агазеҭ аныркьыԥхьуаз. Сара исгәалашәоит, агазеҭ «Аԥсны» 16 000 тираж ҭыҵуан, аха абри 16 000 тираж аҭыжьра убысҟантәи игылаз амашьына 40 минуҭ рыла иҭнажьуан. Иахьа ахархәара зырҭо агазеҭ акьыԥхьгақәа зегьы ажәхьеит, урҭ еснагь акрыхьуеит, рымаҭәахәқәа лассы-ласс ирыԥсахуеит. Ҳәарада, иҟоуп аамҭа аҭахрақәа ирышьашәалоу амаругақәа, аха урҭ рыхә даара иҳаракуп. Алинотипқәа ықәҳгеит, нас аплоскопечатная машьына ҳаиҳгылан, уигьы ықәырган, уажә абри аҩыза амашьына ааргеит, аха есымша беиоуп иҳамоу. Избанзар, машьына ҿыцк ааган иргылан, егьины иҟаӡам, аха иахьцалакгьы иҳарҭо ианаамҭоу иҭҳажьуан. Аҿыц аахәаразы ари зыхә акыр иҳаракуп. Арыхәа даараӡа ахә ҳаракуп, избанзар, уи макьана, нас иара аҳәынҭқаррагьы иалымшозар акәхап, ашьақәгылара иаҿуп, нас мышкызны иҟалозар акәхап. Агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» ҭыҵуан 1990 шықәсаанӡа, аибашьра ашьҭахь иара ахьӡ ԥсахын, иазыргьежьын «Уаанӡатәи Аԥсны». Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы агазеҭқәа «Аԥсни» «Аԥсны Ҟаԥшьи» редакторцәас ирыман Дмитри Гәлиа, Миха Лакрба, Мушьни Аҳашба, Нестор Абжарба, Рушьни Гадлиа, Николаи Киут, Руфеҭ Быҭәба, Сергеи Кәыҵниа, Борис Ҭыжәба, Владимир Қапба. Иахьатәи аамҭазы агазеҭ «Аԥсны» редактор хадас дамоуп Енвер Ажьиба. Ҳаамҭазы агазеҭ «Аԥсны» иамоу ауадаҩрақәа ртәы далацәажәо, иара иҳәоит агәыӷра шимоу, урҭ мышкызны иӡбахап ҳәа. Иахьатәи агазеҭ аусзуҩцәа иҳәап, аредактор инаркны, ҳқьаад ҳара ҳашьҭазароуп, ҳакраска ҳара ҳашьҭазароуп, изыҩу авторцәа ҳаҩуа ҳрышьҭазароуп. Нас уигьы, шәымбои, усҟан изыԥҵәан, аулафахәқәа шдумызгьы, агонорар ҳәа изышьҭоу шдумызгьы, ну, ауаҩы иааиныԥшыртә ихәартә иаан. Иахьа ҳгонорар ҳәа иҟоугь зынӡа ихәыҷӡоуп. Нас ауаҩы алшара ҳамаӡам, уажә иҳәап, сара иахьа абри агазеҭ иахагылоу аӡәы иҳасабала, ааи, Лана, бхаҵкы, абри азаказ бысҭар сылшаӡом, абри сыҩы ҳәа, избан акәзар, амни Акьыԥхьҩы илыбҭо ахәҵәҟьа сызбыҭаӡом гонорар. Ус иоуп иахьатәи аҭагылазаашьа. Аха ҳгәыӷлап ҳаԥхьаҟа. 2019 шықәса рзы агазеҭ «Аԥсны» иазгәанаҭон аиубилеитә рыцхә. Иара иахыҵит 100 шықәса. Аныҳәатә усмҩаԥгатә аиҿкааразы аҽазыҟаҵарақәа шцозгьы, ааԥхьарақәа рхианы ишышьҭазгьы, аиубилеитә рыцхә азгәаҭара ахыган. Нас ицәырҵыз акоронавирус чымазара иахҟьаны, зынӡагьы иаҟәыхын. Даараӡа сыгәы иҵхо, иара ҳредакциа аусзуҩцәагьы рыгәы иҵхо акы акәны иҟоуп ҳәа сгәы сахәаԥшуеит. Ҩышықәса раԥхьа, зегьы ишыжәдыруа еиԥш, агазеҭ иахыҵит 100 шықәса. Абри аиубилеи азгәаҭара ҳҽазыҟаҳҵон, иара ҳааԥхьарақәагьы иахьагьы ихарҭәааны ишьҭоуп, аха абри аиубилеи амҩаԥгара залмыршахаӡеит. Иауаны иҟазар, алшара ыҟазар, абри аиубилеигьы азгәаҭазар, даараӡа ҳгәы иахәон. Агазеҭ «Аԥсны», абри Дмитри Гәлиа «Аԥсны» дузаҟәыҭха реиҳа агазеҭ «Аԥсны» аҟәыҭхашьа амаӡам. Избанзар, саԥсуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо аӡәы изеиҭаҳәатәуп ҳәа сгәы иаанагом агазеҭ аҵак иамоу. Абраҟа, Елана, исҳәар сҭахуп, агазеҭ акыр шықәса аредактор хадас иамаз Борис Ҭыжәба, апублицист, ажурналист, ашәҟәыҩҩы, ҳара ҳҿарацәан абра ҳанаанага, есымша иҳаиҳәон, абри агазеҭ аҵакы Арӡынба ахә шишьахьаз ҳәа. Убри убас иҳәон, аибашьра цон, дҳаԥхьеит, иҳәеит, агазеҭ аредакциа аусзуҩцәа. Убас иҳәеит, иҳәеит. Иҟалалакгьы ишыцәгьоу здыруеит, аха агазеҭ «Аԥсны» ҭыҵлароуп. Агазеҭ «Аԥсны» ҭыҵуанаҵы иҟоуп Аԥсны ҳәа ҳаиҳәеит, иҳәеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Нас ари Владислав дуӡӡа баша имҳәазар акәхап, аҵакы еиликаауан. Агазеҭ «Аԥсны» аҳәынҭқарратә кьыԥхьуп, иара ҭыҵуеит мчыбжьык ахь ҩынтә, имӡаӡакәан иуҳәозар, иахьа иамоу ауадаҩрақәа маҷӡам, ҳәарада, урҭ реиҳараӡак зхылҿиаауа афинансқәа разымхара ауп. «Аԥсны» аусзуҩцәа есҽнирԥыло ауадаҩрақәа иреиуоуп акыр шықәса раԥхьа иԥсахтәыз атехника иахьа уажәраанӡа ахархәара ахьарҭо. Агазеҭ ахаҿра мырӡкәа есааира еихаҳау ицарц азын ҳара ҳамч зқәымхо аҭагылазаашьақәа иҳамоуп. Иарбанқәоу, иаҳҳәап? Иаҳҳәап, вот, зегь раԥхьа ҳара ҳҿаз ҳәа акомпиутертә техника. Ну, аҟәрышь аӡбахә ҳҳәаӡом, аҟәрышь усгьы-усгьы ҳаулаԥхо зынӡа имаҷуп. Иахьатәи акомпиутер цех ҳәа сашьҭоуп. Акомпиутер цех аҟны унеилакгьы, иџьоушьоит абарҭ ауаа аус зларуеи ҳәа. Абарҭ ауаа аус зларуеи ҳәа. Сара сыҟеижьҭеи абри ашьҭахь хәышықәса ҵуеит, са сааиаанӡа заҟа рхыҵуаз шәара шәазхәыцы. Гәаҟрала, нас ара ауаҩы дҳамоуп, абааԥс, ҿаҳҭуеит, уаҳзааи, уаҳзахәаԥшы, иахьа абыржәы агазеҭ еиқәыршәара ҳшаҿу иаангылеит иажәу акомпиутер. Даара акомпиутер аганахьала аиҵахара ҳамоуп. Ҳхы иҭаҳҳәеит, еиҭаҳҳәеит ҳара, уҩыза алшара ҳамаӡам, убри аҩыза абиуџьет ҳара иҳамаӡам, ҳхала иаахәо. Шәышықәса иреиҳау аҭоурых ду змоу раԥхьаӡатәи аԥсуа газеҭ иахьа уажәраанӡа ицәышу аԥшшәала иҭыҵуеит. Ҳаамҭазы уи аԥхьаҩ иадыԥхьалара иацхраауам, убасгьы агазеҭ адунеи зегьтәи акаҭ аҟны иамаӡам ахатәы даҟьа. Ацхыраара ҳмоукәа ҳамчқәа рыла иҳагу зегь ҟаҵашьа ҳамаӡам рҳәоит Аԥсны аусзуҩцәа. Ааигәа абри ҳгазеҭ аҿы ианылеит аматериал, ашьапылампылтә команда «Зенит» афилиал Аԥсны аантә аартра иазкыз. Абраҟа иацын афотосахьақәа, Аԥснытәи ахәыҷтәы команда «Зенит» иалаз рфотосахьақәа. Дара 7-8 шықәса роуп ирхыҵуа. Абри агазеҭ аашьҭысхын, ахәыҷқәагьы идсырбап, дара рсахьақәагьы ахьану агәыбылрагьы ркып, агазеҭ «Аԥсны» закәугьы еилыркаап сҳәан, агәыԥ зегьы ашьапылампыл иахьасуаз иназган ирысҭеит. Аа, шәсахьақәа ахьану, сҳәеит. Иара ахәыҷгьы ихьӡ-ижәлагьы сҳәоит, Аршба Баграт. Ас днахәаԥшын, ари, иҳәеит, аԥшшәы замами, иҳәеит. Нас, Баграт, сҳәеит, ари агазеҭ абас иҭыҵуеит, сҳәеит, аԥшшәы макьана азыҳәан ус ҳааиуеит, сҳәеит. Ахәыҷы макьана 7 шықәса дырҭоуп. Уажәтәи аамҭазы уҩыза ҟалома, иҳәеит, нас уажәтәи аамҭа изымҳәазаргьы урысшәалоуп ишиҳәаз, а разве такое бывает ҳәа дсазҵааит ахәыҷы. Абригьы даараӡа, даараӡа иаҭахны ҳәа исыԥхьаӡоит абри агазеҭ ԥшшәыла аиқәыршәара, аҳәынҭқарратә газеҭ, изалшозар, иара ахаҿрагьы ԥшӡахон, ианылогьы ԥшӡахон, ауаҩы илаҿын иааиуагьы иҟалон. Иахьатәи аамҭазы агазеҭ Аԥсны аредакциаҿы аус зуа рыбжаҩык раԥхьа Аԥсны Ҟаԥшь аҟны, уи анаҩс агазеҭ Аԥсны аҟны иааидкыланы 50 шықәса инарзынаԥшуа аусуратә ԥышәа змоу журналистцәоуп. Араҟа иҟоуп абжьаратә абиԥара иаҵанакуа реиԥш урҭ иреиҵбу ажурналистцәагьы. Еснагь ишыҟаз еиԥш иахьагьы агазеҭ аҽазнашәоит аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟоу ажәабжьқәа зегь рыхьӡара, Аԥсны Ахада иусбарҭеи егьырҭ аусҳәарҭақәеи рҟынтәи аинформациа ауаа рызнагара. Агазеҭ Аԥсны аредакциаҿы аус зуа ажурналистцәа еснагь агазеҭ иамаз атрадициақәа пату рықәҵаны еихаҳауа иааргоит. Агазеҭ иахьа ишьҭаҳхырц ҳҭахызар, ари культуразар, ари бызшәазар, зегь раԥхьа иргылан акультуратә хәышҭаарақәа, урҭгьы ацхыраара ҳарҭароуп. Иарбан усбарҭазаалакгьы ҩба-ҩба-хԥа-хԥа номер ылырҩаар, убри агазеҭ азыҳәан ицхыраара дуӡӡахоит. Абриаҟара аҭоурых змоу, абриаҟара ауаа, абри агазеҭ раԥхьа саналагоз ишысҳәаз еиԥш, абри аҭыҵра џьабаа иаду, абри ззымдыруа аӡәы, аҿар ирзымдыруазаргьы, аиҳабыратә абиԥара ирзымдыршьа амаӡам. Абри еиқәырханы абранӡа иахьа ианааҳга, ихаҳҳароуп, иацаҳҵароуп. Уаҳа ԥсыхәа амоуп ҳәа сеизбаӡом, агазеҭ Аԥсны ыҟамкәа, Аԥсны аҭоурых сара схаҿын иааиӡом. Агазеҭқәа Аԥсни Аԥсны Ҟаԥшьи хаз-хазы узрылацәажәаӡом, руак аӡбахә ҳәаны, егьи уаламцәажәакәан иузныжьӡом, дара узеиҟәымҭхо еидҳәалоуп. Агазеҭқәа уаанӡеиԥш уажә ирыԥхьаӡом, мамзаргьы даҽакала иаҳҳәозар, ирыԥхьо рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷуп. Иҟалап уи зыхҟьо ателехәаԥшреи аинтернети рхархәара еиҳа аԥыжәара ахьамоу акәзаргьы. Ҳмилаҭ бызшәала ицәажәо ҳдоуҳа шьаҭас иамоу, ҳдоуҳа еибаркны измоу агазеҭ уамажәа аҵанакуеит, агазеҭ ашәҟәыҩра, ашәҟәи агазеҭ рыԥхьара ҳанахәыц, нас ҳҿаҳахеит, ҳдагәахеит, нас амилаҭцәа анырра ҳауӡом, ароботқәа ҳрыҩзахоит. Убри аҟынтә ҳмилаҭ бзиа ибатәуп, абзиабара азыҳәан иара адоуҳа иаланагало аалыҵ гәыдуразроуп алитература, ажурнал аума, агазеҭ аума, ашәҟәқәа иаԥхьо маҷуп, изҩуа маҷуп, нас изеицәааӡарызеи, агазеҭ Аԥсны аҳәынҭқарратә газеҭуп, аҳәынҭқарратә газеҭ анакәха, хәыҷык иҵегьы ахылаԥшра аҭахуп, иҵегьы иадгылатәуп, иҵегьы изыԥсоу дыртәуп. Дырмит баша иуҳәаха, уажәшьҭагьы ҳмыхьыр ҟалап, ҳаиқәхар ҟалап, милаҭк аҳасабала ҳәа иҳәеит раԥхьатәи агазеҭ Аԥсны анҭыҵ. Уи акраҳәоит, Дырмит баша-маша иуҳәахыз, агазеҭ змам датәуп, акьыԥхь змам, алитература змам, уи милаҭ милаҭӡам, милаҭ хыбжа-ҿыбжоуп. Агазеҭ Аԥсны аибашьраангьы аусура аанымкылаӡеит, аредакциа аусзуҩцәа рыбзоураны еиҳа иуадаҩыз аамҭақәа рзы амилаҭ бызшәа аӡыргара ду аман. Аамҭа ацашьа аҽақәыршәаны зҽызыԥсахуаз, ԥсышәала иҭыҵуа раԥхьатәи аԥсуа газеҭ аҭоурых ду амоуп, уи иннажьыз анарха аԥсуа периодикатә кьыԥхь ианхалоит зыԥсы ҭоу баҟаны.